Maa bafor naforman jonnotor mazé no zaibo. Duniyair mazé zedún amol goríba gorógoi, tuñí lokkó kuthi thiañ hamot diri. Tuñí zodi se Allar rastar mazé lak lak thiañ sodka gorór, tuáñr thiañ loiyóre házar házar manúic tin silla háçiyóre bála manúic óiye, tuáñr thiañ loiyóre mosóidor mazé zedún zorurot asé beggún furor. Endilla tuñí zedún tin silla háçi háçi manúic ókkolóre dawot di diyóre, tuáñr dawot loiyóre házar házar manúic hedayot faiyóre musolman ór, kafer musolman óiye dé óileyo, háliya kiyamotor maçor mazé bóle, fottí uggúa musolmanoré zettór mazé amolnama saik goríbo, thaim yiánor mazé ekkán sual leká tákibo dé, tor loiyóre tor maa baf razi accíl né no accíl? En zettór mazé hoibó, íbaye amol ín beggún daháiliyo, aññí eto thiañ sodka goijjí, edún manúic musolman banaiyí, edún maincóre aññí endilla goijjí, endilla goríyore zodi ebadot zodi házar gán daháiliyo, íbattú zodi fusár loile tor maa baf tor loiyóre taallukat ki accíl? Hóde aññí loi añár maa baf loi gom no accílam. Aññí loi añár maa baf loiyóre gom no accílam. En zodi hoódde óile tui zetún foijjonto tor maa baforé razi gorí no faros, etún foijjonto tui zedún amol eçé goijjós, ín beggún borbad zaiboi. Ín honó sóob no fabi. Age tor maa baforé razi gorí agoi. Foóila lombor hotá óilde, añára duniyair mazé honíkka éñte nizor issá mozin no aiyí. Allah nize formadde, "كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا." Ó mor bonda ól, tuáñra añár naformani keéngoríyore goríba? Tuáñra añár naformani keéngoríyore goríba? Tuáñra duniyair mazé honíkka no accíla, aññí Robbul Alomine tuáñrare duniyair mazé anní di. Tuáñra beggún mora accíla, morattú ziyata goijjí de aññí Robbul Alomine. فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم. Ó bonda ól, duniyair mazé tuáñra honíkka no accíla de, entún aññí háyat diyóre tuáñrare duniyair mazé anní. Abbar tuáñrare mout diyóre duniya yíanottún abbar loi zaiyum boi. Yar fore zaiyóre tuáñra buijjó de moutor fore zai. Duniya yíanor mazé za kessú goijjé ín loi zettór mazé mori zaiyum boi. Añárattún honó hísab no óibo né ki? Tuáñrattún honó hísab no óibo buli thaijjó né ki? Allah nize formadde, "كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون." Ó bonda ól, tuáñra duniyaittú zettór mazé mori zaiba goi, tuáñra buzódde, tuáñra duniya yíanottún mori zonor baade meçi boni zaiba goi. Ó mor bonda ól, tuáñra meçi no boniba. Aziya kafer mucérek ókkol, Hindu zará asé, ítara manúic ókkol bóle mori zailói oinor mazé zali féledde, Allah lon no faibálla. Allaye lon no faibálla duniyair mazé manúic ókkol meçir mazé dile meçiye hái félaibo. Allar arof ókkole formadde, "موت کو سمجھا ہے غافل اختتام زندگی، موت کو سمجھا ہے غافل اختتام زندگی، در حقیقت موت تیرے ابتدائے زندگی۔" Ó duniyair manúic ól, azi Allah Robbul Alominor enguriyóre naformani goriyóre duniyaittú mori zor goi de. Tuáñra moutor fore Allah Robbul Alomine tuáñrare lon no faibo buli thaijjó né ki? Tuáñra ziyán 40 bosór, 70 bosór zindigi goijjó, yían tuáñralla honó zindigi no, honó zindigi no. Zettór mazé tuáñra háyat furaiyóre mout ai zaiboi, moutor fore bóle tuáñr zindigir cúru óibo de. Zindigi cúru óibo de hoçé? Moutor fore. Étolla Allah formadde, "يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله Ó mor uore iman ainno de musolman ókkol, zará foijjó la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Zará e Robbul Alaminor iman ainno de musolman ókkol asó, tuáñra ekká goríyore añí Robbul Alaminore dhoro. Añí Allare ekká goríyore dhoro. Allah asmanor uore, añára zobinor mazé, añárattu Allare dhora forer. Añárar eçé modorosar mazé, zeto mazé bosóror las ói zagói, modorosar fuaindóre beggún loi ustad ókkole boá gorai, nosiyot ókkol gorí. Tuáñra yiántu zai, Romzan gura cútki tákibo, Romzan baade Cawalor mazé 10-15 din cútki tákibo. Tóile tuáñra cómoi yiánor mazé modorosar baire zetó mazé táiba, tuáñrattún engoriyóre solafira gorá foribó, zene manúic ókkole nohó. Tuáñra forinna fuain, bal fuaindór dul goríyore nosoliba, fañs ottó nomazore jomator sáñte adai goríba, maa bafor formanbordari goríba, rasta gáçe zaiyóre bal fuainde zendilla baiththá bombi fiñdiyóre dura duri goré, tuáñra endilla goríyore noduriba. En zodi hoó, Étunor mazé cútki cútki di baade fuain hodún bol kélaite uçí giyé dé, óre rastar uore, eçé de ar zaga nái. Forinna fuain rastar uore bol kélaite uiththé. Ze modorosar mazé fanna foijjíl, ei modorosar ustad uggúa rasta bái, ze zetó mazé rasta bái añçi zar. Cagirit fua uggúa zibáye lamba fen findé, íbaye baiththá fen findé dé tará hoódde, hoódde uçá, tui yar mazé engoriyóre baiththá fen loi bol kélodde, hoódde uzur aiyér, hoódde honnúa uzur? Tui ze modorosat fanna foijjíli, modorosa yíanor sodor sáb aiyér. En zetó mazé hoiyé tui kende? Hoódde tui kende mani tui ustadore enken no cormor, enken ustadore no dhorar, no dhorar ká tui ken hoiyé? Ustad íbare tottú dhor no lage niki? Hoódde dhor no lage. Kiyá? Hoódde añí edde bosór fanna yíanot no foriyum. Añí edde bosór fanna yíanot no foriyum. Toi yían ki hoiyé dé? Íbar muúntu añí zodi baiththá bombi loi bol kélailé, íbaye abbar añáre añí edde bosór lot no faibó. Añí modorosa arekkánot forilé moloi íbaye añáre hoçé lot faibó. Allah Robbul Alaminor dorbaror mazé no zaiyóre honikka tái faribó né? Allah formadde, يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن. Ó mor uore iman ainno de musolman ókkol, tuáñra Robbul Alaminore dhoro. Engoriyóre dhoraiba, zendilla goriyóre añí Robbul Alaminore dhoraibar hók asé, endilla gorí dhoraiba. Yíanor mani rasta báiyore hórat magoinna, hórat magilé, gura fuainde zodi laille, étunor mazé murubbi báiye hoódde, "Ó maaré, tuáñra ettor ham ken gorór, fokiror ken larór hórat magoinnare, Allaye tuáñrare gozob dibo ya." Dhoraiyé né no dhora? Murubbiye dhoraiyé né no dhora? Dhoraiyé. Imam sábe, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar hoiyé de, tor mazé azan dibálla maikor mazé engoriyóre azanor dhak der. E murubbi íba, e duanor mazé boi táikke de yíanttún uçí mosóitor mazé no aiyé. Allah formadde, endilla dhor no, zendilla dhore añár nam funibar fúañti fúañti tore mosóitor mazé loi zagói. Endilla dhora foribó. Ar hodún asé de nize dina din bór Allar ebadot gorát táke. Nize tin dine háçer, silla háçer, bosór silla háçer. 24 góntar mazé zar manúic íbattún honó ekkán dormo bad nái. Íbattú zodi fusár loile solor firor keéngorí? Allah Robbul Alamine beci cúndor goríyore solar. Keéngorí? Hoódde añár uggúa zorfa sóorir mazé asé, íbaye 15,000 tiya dóre tiya fa. Iín loiyére añáttun, ó bazi, tin silla zaile 12,000 tiañ, 13,000 tiañ hóssa goitté bon nái. Allah Rabbul Alamin añáre beci cúndor gorí solar. Ibáre tokwa hoó de no. Duniyair mazé manúic ibá Saudi Arobot zai hój gorí aile aiyók, tin silla silla háçiyóre manúic ibá amir sáb bonile bonók. Kintu manúic ibá zettót mazé duniyaittún moriyóre háliya kiyamotor maçot Allah Rabbul Alamin loiyóre dol óibo de thaimor mazé ibáre ekkán nam dibo de, manúic ibár nam óilde doiyus sáb. Duniyair mazé Allah Rabbul Alamin fottí uggúa musolmanor gunáre maf gorí dibo. Háliya kiyamotor maçor mazé fottí uggúa musolmanore Allah Rabbul Alamin sailé maf gorí diyóre jonnotot di faribo. Kintu tin kisíma maincóre Allah Rabbul Alamine jonnot no dibo de no, jonnotor kúcbu uddúa no dahaibo. Ér bútore ek lombor mazé formadde mudminul khamar, zará 24 gónta nicá há, 24 gónta nicár mazé zindigi goré, ibá zodi touba no gorí mori giyé de óile manúic ibáye jonnotor kúcbu no faibo. ثلاثة قد حرم الله عليهم الجنة: مدمن الخمر والعاق. Dui lombor mazé formadde ma bafor naforman. Ma bafor naforman jonnotor mazé no zaibo. Duniyair mazé zedún amol goríba gorógoi, tuñí lokkó kuthi thiañ hamot diri. Tuñí zodi se Allar rastar mazé lak lak thiañ sodka gorór, tuáñr thiañ loiyóre házar házar manúic tin silla háçiyóre bála manúic óiye. Tuáñr thiañ loiyóre mosóidor mazé zedún zorurot asé beggún furor. Endilla tuñí zedún tin silla háçi háçi manúic ókkolóre dawot di diyóre, tuáñr dawot loiyóre házar házar manúic hedayot faiyóre musolman ór, kafer musolman óiye de óileyo, háliya kiyamotor maçor mazé bóle fottí uggúa musolmanore zettót mazé amolnama saik goríbo, thaim yiánor mazé ekkán sual leká tákibo de, tor loiyóre tor ma baf razi accíl né no accíl? En zettót mazé hoibó, íbaye amol ín beggún daháiliyo, añí eto thiañ sodka goijjí, edún manúic musolman banaiyí, edún maincóre añí endilla goijjí, endilla goríyore zodi ebadot zodi házar gán daháiliyo, íbattú zodi fusár loile tor ma baf tor loiyóre taallukat ki accíl? Hóde añí loi añár ma baf loi gom no accílam. Añí loi añár ma baf loiyóre gom no accílam. En zodi hoóde óile tui zetún foijjonto tor ma bafore razi gorí no faros, etún foijjonto tui zedún amol eçé goijjós, ín beggún borbad zaiboi. Ín honó sóab no fabi. Age tor ma bafore razi gorí agoi. Allar nobir zomanat ze manúic ókkole musolmanor halotot Allar nobir cehera mubarokor dike manúic ínor fuan, ínor fuan no, ítarar thengor balur borabor kiyamot aiye foijjonto zedún insan asé, giyói aibó, ín beggúnore zodi appal dade dóile, uggúa Allar nobir cehera dikké de sahabir thengor balur borabor no óibo. Sahabi ókkolor dame dur. Hozorote Alkama rodiyallahu taala anhu, íba uggúa Allar nobir sahabi. E Alkama rodiyallahu taala anhu, Allar nobir fúañti beca beci jihador mazé giyé, Allar nobir fúañti Mosjide Nobir mazé nomaz foijjé. Ar ze honó uggúa manúic Mosjide Nobir mazé ek ottó nomazor adai goríbo, Allah Robbul Alamin bóle, manúic íbare añárar e mosjidor mazé 50,000 ottó foijjé de edún sóab dibo. Tóile íba ek ottór mazé añárar fura zindigir sóab faile no faile biya? Aró foijjé de imam banaiyé de Allar nobire. Allar nobire imam banaiyé de manúic íba. E Alkama rodiyallahu taala anhu motor ottór mazé bóle kolima fori no fare. Eçé attú Hozorot Belal, eçé attú Hozorot Ali korramallahu wajahahu. Ar tará dunúzon Jolilul Kodor sahabi. Ar zará fuainna gura duniyair honó insan ói no faribó. Ebela Hozorot Aliyó, Hozorot Belaló, tará dunúzone kolima foriyóre, íbare kolima foribálla buliyóre tolkin der, kintu íbar zubanottú kolima no aiyér. Hozorot Belale kucíc gorér, Hozorot Aliye kucíc gorér, kintu zubanottú kolima uán no aiyér. Ar duri duri Hozorot Belal rodiyallahu taala anhu bóle Allar nobir dorbarot zaiyóre hoódde, "Ó Allar nobi, onor sahabi Hozorot Alkama rodiyallahu taala anhu, ibá duniyaittún zaibo fán fán lager." Toi "Kullu nafsin zaiqatul maut." Ó Ali, ó Belal, Alkama duniyaittú zaiboi dé. Yíanolla bóliyóre perecan óibar nái, fottí uggúa faranittún mora foribó. Ya Rosulallah, yían loiyóre perecan óiyi dé noó. Hozorot Alkamaye duwa kolima fori no faredde. Alkamaye ki fori no faredde? Kolima fori no faredde. E Alkama rodiyallahu taala anhu moutor ottór mazé kolima fori no farer. Ettunor mazé Allar nobiye hoódde, Alkama kolima zettór mazé fori no farer buli hoór. Tóile ekkán ham goró, Hozorot Alkamar bafma dunízonottú honnúa asé soó. Bafma dunízonottú honnúa asé soó. Saádde Hozorot Alkamattú uggúa burá maa asé. Maa uáre dhaki ainní. Maattú fusár lodde, "Tuáñr Alkama keén accíl?" "Alhamdulillah, añár Alkama bicí bála accíl. Fañs ottó nomás Mosjide Nobowir mazé forító, onor fúañti hójor mazé zaitó, onor fúañti jihador mazé zaitó, bicí ebadot guzar." Yían aññí hoói fari, Allar nobiye hoódde. "Tuñí loiyóre tuáñr fua loi taallukat ki accíl?" Hozorot Alkamar maaye dunú sukór faní zari di hoódde, "Ya Rosulallah, añár fua añár loiyóre etobor gom no accíl. Añár fuaye bour hotá dóriyoré añár monor mazé, dilor mazé bicí hoctho diyé, bicí hoctho diyé." Toi yían loiyóre tuáñr fuar loi tuñí naras né ki? Hozorot Alkamar maaye hoódde, "Ya Rosulallah, aññí yían no, moutor foródde añár fuare aññí maf gorí no dim." Eén zettór mazé hoiyé, "Tóile tuáñr fua tiya mori zargói, tuñí yíaye maf gorí no diba né ki?" Hoódde, "No diyum." Ettunor mazé Hozorot Belaloré hoódde, "Belal, zaiyóre hodún dargúa haçi anogói, dargúa." Toi Allar nobittú fusár lor maaye, "Ya Rosulallah, añár fua mori zargói, thík asé, ebela dargúa haçi ana foredde kiyólla?" Ettunor mazé Allar nobiye bóle juab dedde, "Ó Alkamar maa, tuáñr fuaye tuáñr loiyóre ziyán bebohár goijjé duniyait táite, tuáñr monor mazé hoctho diyé dé, iínor zoriya tuáñr monot hoctho aigiyé dé. Yíanor zoriya tuñí zodi maf gorí no dó dóile, tuáñr fuare moutor fore Allah Robbul Alomine jahannamot dibo." Hoódde, "Jahannamor oinottún aró ita ibare eçé duniyair oin loiyóre furat de félaile kené?" Ettunor mazé maaye hoódde, "Ya Rosulallah, añár fuare añár muúntun oinor mazé furat diba de né ki?" Allar nobi hoódde, "Ói." Duniyair mazé zendilla maare hoctho dibo dók fuaye, honódin fuar hoctho maaye bordac gorí no fare. Allar aref ókkole formadde no né, "بہت مدت سے میری ماں نہیں سوئی تاب اش، میں نے ایک بار کہا تھا مجھے ڈر لگتا ہے۔" Ó gura duniyar insán ól, nizor maa hoddé íba hondilla soya. Ar zoror mazé biziyóre gazor uçí giyói. Ecaror baade hommol zabaiyóre zettór mazé neçai diyé, thaim yíanor mazé maaré dhak mariyóre hoódde, "Ó maa, mottú dhor lager." Endilla dhor lager hoiyé dé ekbar. E maye zetodin foijjonto fuattú zor no lame, etodin foijjonto hono din raitiya sukor mazé gum no de. Etunor mazé Alkamar maye Allar nobire hoódde, "Ya Rosulallah, Añár fuare jahannamot zalibo de ín to añár alaror mazé, ín to añí no dekíyum. Aijja tui zodi se añár fuare añár muúntu zodi óinot zali dos de óile, añí maye keéngoríyore bordac goríyum? Ya Rosulullah, añí bordac gorí no faijjum, tóile maf gorí do. Tóile accá, thík asé, hoó de. Añí Allar wasta añár fuare hoó de beggúle maf gorí de félai. Hozorot Belal duri, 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 duri Alkama rodiyallahu taala anhur góror mazé zadde, gáçor duwáttu táiyore fúnedde, Alkama rodiyallahu taala anhu kolimare foredde, dhoóñr dhoóñr goríyore rastar mazé fúner. Aiyó bela, Allar nobi formadde, ze honó uggwá manúic maa bafor naformani goríbo, manúic íballa buliyore jonnot háram. Añára beggúlun zar zar bodotete báfiyore sai de. Añára beggúlune fottí ekkán hamor mazé, din dórmor ham, nomaz hoó, ruza hoó, zakat hoó, hóc hoó, sodka gorá hoó, Kuran telawot gorá hoó, beggúlun añárattún asé, kintu maa bafor formanbardari ziyán asé, yían añárattún nái. Nái. Kiyá? Añárattún Allar dhor nái. Tin lombor mazé Allar nobi formadde, "والديوث، والديوث الذي لا يدخل الجنة ولا يجد ريحها." Tin lombor mazé formadde doyus, "الذي يقر في أهله الخبث." Doyus haré hoó? Allar nobiye tofsir gorédde, doyus hoó de manúic íbare zibáye nizor górwalare coriyot mozin no sola, manúic íba doyus. Manúic íba doyus. E doyus íba jonnotot no zaibó de no cúde. Íbar ahál aiyalore coriyot mozin zodi no solat óile íba jonnotor kúcbu dóra faibo. Allah Rabbul Alamin Kurane Pakor mazé hon hon maincór muúntu maiyafuain de zai no faribó, hon hon maincór muúntu maiyafuain zai faribó. E hotá yían hoité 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 lastottú zaiyóre hoódde, "ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن." Ó duniyar musolmanor maa boináin ól, añára baáre neelar hotá bad do, córiyotor uldha baáre neelar hotá bad do. Nizor góror mazé zodi tákidde óile, hoóde thaim yíanor mazé baáttu uggúa zodi alga furuc fuaile, hoóde añáttun solafira endilla gorá foribó de, hoóde añár thengoré enguriyóre lorasora gorá foribó de, hoóde añár thengor awaz zibá asé íba alga furuc fuaindóttu no fúna foribó. Añára ziyán asé yían hoódde alga furuc fuaindóttu no fúna foribó hoódde. Kiyá? ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن. Endilla gorí zodi añára dóile, tui uggúa maiyafua bútore asé de yían, morotfua uáye zaniyóre, íte hodún dhoilla bodhoilla hodún kolfona goríbo. Tui cúndor né, hala né, hoddúr, baçí né lamba, iínor ekkán ki goríbo? Ya eçé aiyóre areggúa mosola bair goijjé. Hoóde maiyafuainde agagura forda goilleyó, céhera forda gorá no foribó. Kiyá? Sugé zodi no dekídde óile, añçi hontú faribó? Allah Rabbul Alamin Allar nobire hétab goríyore hoóde, يا أيها النبي, ó añár habib, قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن. E من جلابيبهن íbar Hózorote Abdullah bin Abbas rodiyallahu taala anhuma íbaye tofsir gorédde, hoóde honó uggúa maiyafuaye zodi se matá hór matát diyé de óile, hoóde matá hór yíanoré honó uggúa alga furuc fua muúntu foijjé de óile, íbattún yíanoré lamai diyóre céherare forda gorí fela foribó. Céherare forda gorí fela foribó. Aijja musolmanor maa boinain enguriyóre rastar mazé duñredde cehera kúla. Duniyair mazé maiyafuaindor cúndoijja ziyán asé yían ceherat. Allah Rabbul Alamine formadde, tuáñrar cúndoijja ziyán asé yían alga furuc fuaindore no daháiyo. Tóile beggúlla eriyóre ceheragan dahádde óile beggúlla dahái félaiye. E Kuranor ayat ibár mazé lasottún aiyóre hoódde, توبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون. Yían mazé aiyóre maiyafuaindore dóri no hoó. Tuáñra Allar dorbaror mazé touba goró. Maiyafuaindore no hoó de, tuáñra maiyafuainde Allar dorbaror mazé touba goró no hoó. Ó gura duniyar musolman ól, maiyafuainde yó Allar dorbaror mazé touba goró, morotfuainde yó Allar dorbaror mazé touba goró. Kiyá? Uggúa maiyafua zodi tuáñr góror mazé córiyotor uldha zodi solodde óile, tuáñr góttun hoóde sairgúa morotfuare uggúa maiyafuaye jahannamor mazé loi zaibou. Uggúa maiyafuaye sairgúa morotfuare loi zaibou. Háliya kiyamotor maçot uggúa maiyafua, zettór mazé maiyafua íba córiyot mozin no sole, numazor adai no goré, forda mozin no sole, endilla gorí córiyotor uldha zodi soille de óile, e maiyafua íbare bóle Allah Rabbul Alamine zettór mazé jahannamor faisala goríbou, íbaye tunor mazé Allare dhak diyóre hoibó de, "Ó Allah, añáttu zodi jahannamot za foredde óile mor fuañti aró sairgúa maincóre jahannamot diya foribó." Aró hozon? Sairjon. Hoóde ek lomborot, añár maar feçottú fori óite loi, hoóde añí juwan ói foijjonto añár bafor átot accílam. Añár bafe hábaiye, añár bafe fidaiye. Añár bafe zodi se beggúlon goijjé de óile, e baf íbaye añáre zodi córiyot mozin solaitó bóliyore faitto. Kintu añár bafe añáre córiyot mozin no sola. Tóile añár fuañti añár bafottúno jahannamot za foribó. Toi dui lomborot, hoóde añár bái zibá asé íbare dhako. Añár bái zibá asé íbare dhako, boro bái zibá asé íba. Añár baf moronor baade dui lomboror mazé añí falan óiye de añár báiyor átot. Añár báiye zendilla hoó endilla goijjí. Añár báiye ziyán fidaiye yían findí. Añár báiye ziyán háito hoiye yían háiyi. Añár báiye zodi ziyán goitto hoito yían añí no goittám né. Aijja Allah Rabbul Alamin añáttu zodi asami boni jahannamot za foredde óile, añár báiyottúno añár fuañti za foribó. Toi tin lomborot, hoóde añáre zettór mazé óurot diyóre, zamair átor mazé diyé, Kuranor mazé hoiyé de zamair hotá manibálla, zamair etaat goríbálla, Kuranor mazé tui no hoiyóde, añí fottí ekkán manibálla bóliyore toiyar accílam, kintu añár zamai añáre córiyot mozin no sola, añár zamai añáre córiyot mozin no sola. Añár zamairé yó lo. Yárfore añí zettór mazé 50 bosór, 60 bosór óiyi, añár zamai mori giyói, mori zonor baade añáre hána fina, hoós suwar fidon, zedún zoruriyat lage, ín beggúlon añár fua dhoóñr guwai diyé. E fua íbaye zodi añáre zodi saitó bóliyore córiyot mozin solai faitto, añár fuaye añáre córiyot mozin no sola, tóile añár fuaré yó lo. Uggúa maiyafuaye sairgúa morotfuare jahannamot loi zaibó de. Aijja añára ín beggúlon eri de félaiyi de, añárattún Allar dhor nai de tolla. Allah formadde, يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ó mor bonda ól, tuáñrattú zeddúr añáre dhoraibar hók asé, eddúr dhoro. Tuáñra eéñte no moijjó, morilé musúlman boniyóre mono, musúlman boniyóre moro, musúlman boniyóre moro. No mori honikka tái no faribó. Duniya yíanottún no mori honikka tái no faribó. Allah taala duniya yíanoré banaiyé dé zar usíla loi, íbattú duniyaittú zagói foijjé dé no né. Añára tái faijjum né, aziya bazi ól soó na, añárar ek kadaror mazé nomás foitté dé manúic, eçé háttun Nur Hosen murobbi, eçé háttun Abu Soiyod nana, añárar juwan ókkolor mazé 24 gónta táito dé, añár bái mastor Abdur Rohman, ezzon, ezzon, ezzon zargói dé no né. Guñça Decíbací ókkole, mahállabací ókkole dua goríyore basaibálla saiyé dé añárar modorosar bani zibá añár baf Hózorote Moulana Abdus Subur sáb rahmatulláhi alai, ibálla dua goijjé dé homor mazé kuthí añsá-añsí manúic tákibo. Decót bedecót thiañ hóssa goríyore moutottú basaibálla saiyé dé házar házar manúic asé. Basai no fare. Duniya yíanottún, horíkkattún takot yían nái. Allaye zaré dóre, íbaré abbar basaibálla. Allah pake añára beggúlunore tokuwa hoódde cicí yíanoré dóribálla bóliyore, Allar dhor hoódde cicí yíanoré fottí ekkán hamor mazé rakíbálla bóliyore Allah pake beggún toufik ata formok. Tokuwa yían faibo hoçé? Allah dahá diyé. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. Ó mor banda ól, zará añí Robbul Alaminor uore iman ainnó dé musolman ókkol asó, tuáñrattú zodi tokuwa yíanoré zodi faito mone hoilé, tuáñra hattú faiba dé hoi faro né? Zará siddikin ókkol asé, tarár hañsé faiba dé. Hañsá hotá hoinná zará asé, ítarar hañsé faiba dé tokuwa yían. Bosór silla haçiyóre tobligor amir sáb boinné dé íbar hañsé no faiba. 12 bosór, 13 bosór fanná foriyóre alem boinné dé íbar hañsé no faiba. Endilla 24 gonthá tahajjudor nomazor mazé haça dé, dina din bór ruza raké dé ruzadar ókkolor hañsé no faiba. Tuáñra zodi se tokuwa yíanoré zodi faito mone hoó dé óile tuáñrattún siddikin ókkolor fúañti faiba dé. Duniyair mazé beggúnottún aró Allah Robbul Alamin dami manúic banaiyé dé bóille, Allar nobi ókkol baade beggúnottún aró dami boinné dé Hozorot Abu Bokkor. E Abu Bokkor, íbar lokob diyé dé Siddik, íbaye Siddik lokob yíane Allah Robbul Alamine manúic íbare dud dami banaiyé, dud dami banaiyé. Háliya kiyamotor maçor mazé poikambor ókkol jonnotor mazé golonor baade zedún Adom alaihissalam óite loi kiyamot aiyé foijjonto zedún insan duniyair mazé e zobin yíanor bukor uore aibó, accíl asé, iín beggúnor bútore honikka jonnotor geñçor mazé zai no faribó, zetún foijjonto Hozorot Abu Bokkor Siddik rodiyallahu taala anhu jonnotor mazé zai no fare. Kiyá? Íbar amol ek lombor amol óilde yían óilde Siddik. Íba bicí háñsa hotá hoitó. Zendilla musibotot foribó forok, zendilla perecanir halot óibok, zendilla ocánti óibok, íba sóccair uore tákito. Aijja ó bazi ól, foila cúrur mazé diyan hotá hoiyí dé, ek lomboror mazé maa bafor naformani. Ei maa bafor naformani yían thani anedde misaye, honnán né? Misá hotáye. Nizor góror mazé futolla bou ainné dé bou íbaye zamaire misá hotá hodún maa bafor ultha buzáile mottor. Abba fute hóraf ói giyói, maa fuaye hóraf ói giyói. Yar fore zaiyóre futor loi, bou loiyóre, óri loiyóre hóraf. Hóraf ká óiye, futore maaye hodún hotá ultha misá hotá, bour hotá buzáiye mottor. Tarár góror mazé ocánti bari giyói. Allar nobi jonabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallame formadde, "إن الصدق يهدي إلى البر." Allah Rabbul Alamin e saccai ziyán hoór yíanoré zehón uggúa maincé mozbutir sáte dóribo, manúic íbaré bóle e saccai yíane balair torof thani loi zaibo, balair torof thani loi zaibo. Kiyá? Añí zodi honó thaimor mazé guccár ottór mazé hoijja toijja diyóre bou sári félai, ebela bou sári baade, hoddin baade aiyóre, añí zodi se háñsa hotágan zodi se ulamaye keram ókkolore buzáiyore mosálagan bair goríle, añár zindigigán cúndor óibo né ki na cúndor óibo? Cúndor óibo. Zodi se misá hotá hoiyí dé óile ká, añár fura zindigi borbad zaibo. Fura zindigi borbad zaibo. Endilla óribo. Bouwe zamaire órilla zodi ultha hotá ekkán lagai diyé, fuaye yían dóri zodi maa baforé zodi no saádde óile, fua íbar zindigi borbad giyói. Háliya kiyamotor maçor mazé fua íba zodi maa bafolla jonnotot zai no fare, fua íbaye biya goijjé de beçi íba jonnotot zai faribó? Íte no hoibó na, añáre beçi íbaye lagaiyé de hotá ín, maa bafor naformanir hotá. Tóile beçire fúañti no dibó? Dibó. Etolla fottí ekkánottu basibálla Allar nobi formadde, "إن الصدق يهدي إلى البر، وإن البر يهدي إلى الجنة." Hóde ze honó uggwá maincé saccáire mozbutir sáte dóribo, hóde manúic íbare balair torof thani loi zaibo. E balai amol yíane manúic íbare hóde jonnotor torof thaniyóre loi zaibo. Tóile saccáiye balai dahái de, balaiye jonnot dahái dibo. Yárfore Allar nobi aró formadde, "إن الرجل ليصدق." Hóde ze honó uggwá manúic háñsa hotá hoibó, "حتى يكون صديقا." Íbaye zettór mazé saccáir uore tákibo, íbaye zettór mazé háñsar uore tákibo, hóde háli Allah Robbul Alamine manúic íbar hóde nam lekíbo de siddikin ókkolor fúañti. "وإن الكذب يهدي إلى الفجور." Hóde ze honó uggwá maincé misá hotá hoibó, e manúic íbare hóde misá hotá yíane hóde burair torof thani loi zaibo. "وإن الفجور يهدي إلى النار." Hóde burai yíane manúic íbare hóde jahannamor torof thani loi zaibo. Ó bazi ókkol, aijja añára ze, añí ete mosjidor bútore song gorí hoibar zonno zedún maincór átor mazé mobail asé, fottí zone dinor mazé homor mazé 50cán misá hotá hoó. 50cán, 50cán. Te añára zodi edún misá hotá zodi añára hoóidde óile, añárattún Allar dhor ki tákibo? Allar dhor ki tákibo? Allar nobi aró formadde, "إن الرجل ليكذب." Hóde ze honó uggwá maincé misá hotá hoibó, "حتى يكتب عند الله كذابا." Allah Robbul Alamine, Allar nozdik bóle manúic íbar, e Allah Robbul Alaminor amalnamar mazé íbar nam leká tákibo de misá buli hoiyére. Misá buli hoiyére nam leká tákibo. Toi ó bazi ókkol, añárattú zodi Allar dhor yían faito mone hoó, duniya yíanottún honíkkaye Allah nize hoódde, tuáñr saccái ziyán asé, tokuwa ziyán asé, yíanor dóri táko. Dóri tákile, "ومن يتق الله يجعل له مخرجا." Allah Robbul Alaminore zodi dhoraiyó de óile, tuñí zendilla bifodot foriba forogói, zendilla musibodot foriba forogói, e musibot yíanottún neelibálla buliyóre Allah Robbul Alamine tuáñre bebosta gorí dibo. Hozorot Imam Abu Hanifa rahmatullahi alai, íba zettór mazé gura duniyair mazé imamul muslimin, musolmanor boro imam buli hoi zettór mazé íba, sairó dhákottu zettór mazé íba mochúr ói giyói, kafer mucérek ókkolottún íbattún musolmanor imam boinné de yían bordac no óiyer. Akérottú zaiyóre bóle uggwá maiyafuare biraiyóre hoódde, tui hoóde hobi de, Imam Azam Abu Hanifa rahmatullahi alai tor loiyóre burai goijjé buli hoiyóre, tui hoóde sorkarore bisar dibi. En hoiyóre thiañ thuañ hodún diyóre maiyafuare bisar diya bái. Maiyafuaye zaiyóre bisar diyé goi sorkarore. Imam Abu Hanifar átot gutó no deké maiyafua íba. Ebela bisar zettór mazé diyé Hozorot Imam Abu Hanifa rahmatullahi alaire, sorkare bóle dóriyóre loi zaiyóre ziyolhánar mazé golai diyé. Maiyafua íbattú bóle arzú lager de Hozorot Imam Abu Hanifa íba hoóde hondilla. Íbar ekká mottú saibálla buli óre arzú lager. En hoiyóre ziyolhánar geit kúli diyóre Imam Abu Hanifare saito giyé. Imam Abu Hanifa rahmatullahi alai, íba zettór mazé saito giyé bóle Kuran Córifore telawot gorér, Kuran odde hádisor talim der manúic ókkolore, endilla halot maiyafua íbaye dekíyore bóle, dhoraiyóre hoódde, "Ó Allah, añí ki gorí felailam? Thiañr lalci loiyóre ke mui ettór uggwá buzurgo manúic, ettór uggwá alem manúicore ke mui ettór bifodor mazé felai dilum" buli hoi. Imam Abu Hanifa rahmatullahi alai dorbaror mazé zaiyóre hoódde bóle, "Huzur, añí beci boro búl gorí felaiyí, añí onor onoré no sini, one hondilla manúic, onor halot hondilla yián añí no zani. Aziya dekílam de, one hoto boro uggwá alem. Aziya buzí faillám de, one hoto boro Allar woli de yiánoré aziya zani faillám. Ó huzur, ehón añí onoré basaibálla buli ore ki gorí fari hoó?" Etún mazé Imam Azam rahmatullah alaihi hoódde bóle, hoóde, "Ehón to óigiyoi de, yián to óigiyoi, muúmikká basibar rasta óilde ekkán, yián ki? Tuñí añár górot zaiyóre hoibá de, háliya zettór mazé kuúçor mazé uçíbo, tuñí no aibá, burha gat diyóre añár bibi óre aitó hoibá. Aiyóre kuúçor mazé házir óiye, ebela ukile hoór, imam sábe maiyafua ibár loiyóre burai goijjé. Imam sábottú fusár lodde, "Imam sáb, one maiyafua ibár loiyóre burai goijjó né ki?" Hoóde, "Añí burai goijjí." "Hodin, homatta goijjó?" Hoóde, "Añí lagatar 30 óite 40 bosór foijjonto ibár fúañti así." Manúic ókkol beggún taajjub. Ettór uggwá alem, ettór uggwá imam, ibáye kene 40 bosór foijjonto uggwá maiyafua loiyóre taallukat goijjé? Jose hoódde, hoóde endilla uggwá gorí fare né ki? Hoóde fari, no hoó faitto. Eén zettór mazé hoiyé, joj sábe hoódde, "Toi maiyafua hondilla maiyafuattú ekká goríyore ekarar loi sai." Etún mazé bóle zettór mazé fordagán tulíyore saiyé, saádde Imam Azam rahmatullahi alaihir bibi, Hozorot Hammad, zibá Imam Azam rahmatullahi alaihir fua, Hozorot Hammad asé, íbar ma. Te imam sábe hoódde, "Añí ibálla 40 bosór zindigi gorí de, íba to añár bibi." Te yiánor duara zodi coriyot, tuáñrar kanunor mazé bibir loi zindigi gorá yián zodi burai ói dóile, tóile yiánolla to sáza há foribó deri. To hoóidde, "ومن يتق الله يجعل له مخرجا." Ze honó uggwá Allar bonda Allaré dhoraibó, ar zettór musibotor mazé foribó forok, manúic ibáre Allah Robbul Alamine basaibar rasta dahái dibó. Yárfore arekkán hoódde, "ويرزقه من حيث لا يحتسب." Ó Allar bonda ól, zodi se tuáñttún Allar tokwa yián zodi táke dóile, tuáñr zorfare sóori diyóre tuáñttú thiañ hama no foribó, tuáñttú nuwaz cúri diyóre thiañ hama no foribó. Allah Robbul Alamine tuáñre eén ekkán zagattú rizik hábaibo, ze zagattún tuñí honódin kolfona dó no goró. Endilla ekkán zagattú rizik hábaibo. Allah pake añára beggúnore e tokwa yiánore dóri rakíballa, e tokwa yián aibálla buliyóre, sóccai ziyán asé, yiánore nize zindigir mazé aníballa buliyóre, Allah pake beggúnore toufik ata formok. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.